Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nae panmaeq-awr bimawr le-euq jeq mae. Miqyaer nae bimawr le-euq jeq pyeufdov lar nyani, yawdaef daef-eu lafkhoer tsawrhaq khoerdeuq jan jan-aer shir-euq mae. Ngar nawmaf-anr bif ma laer Miqyaer nae aertaq-euq deuq-anr aqyawfmaf maqya-euq khawf, khoerdeuq-anr garmanr kaq gar yamawr-awr laqkhaq caer duidui-eu mae laer, Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 13 lafkhoer boftaq-euq gar yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr mawrle-eu jeq jav ma laq? Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq taf-aer noeqmawr nya-eu, maqmawr nya-eu jeq jav-awr, nymq-mr mawrlar-awr, nymq-mr pyeuflar-eu jeq-anr nuikhanr maqshir ni mawrmawf-eu jeq, mawrle-eu jeq javluf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq dzerdzaq-anr nae panmaeq-eu jeq pyeuf-awr, aqdui-euq dzerdzaq-anr nae aernar, mawrle-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqtiqjeq-aq, mawrle-eu jeq aqjeq-a, dzeurlar-eu jeq-anr dawqpae taq-awr, aqkar-euq garkawv nymq-mr mawrle-eu gar aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mawrle-eu aqjeq-a, maqmawr nya-eu jeq mawrle-awr, mawrlarni yamr dovlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Maeqhu paw le ngae noeqtmq-eu arbar mae. Smr jeq tiqjeq-aq, mawrle-eu jeq-aq, maeqhu paw bipyeuf mawf-eu, bipyeuf paq-aer ghae-eu jeq-eu arbar, nuima-euq myavnuiv-anr mawrle-eu arbar mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, mawrle-euq jeq-aq, yawqha-euq lafkhoer taef-aer jav-eu jeq pyeuf-awr, aqcawq-anr maqmawr ler-eu mirnae, aqcawq khawf binoeq mawrnya ni mawrle-euq arbar khoer nawr yaja maeqnaeq nya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr panmaeq-awr bimawr le-eu lof-aer, aqdui-anr aqjeq mawrle-eu nga laer kharmawr le-eu jeq aqdui aqcawq-anr yapan maeqnaeq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mawrle-eu jeq naeq-aer taf-eu ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, byacaevni ghae-eu arbar mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, muiqlar parlar-eu jeq anr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqkar pyeuflar-eu jeq keuvle-eu jeq-anr taf-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq lafsawq ya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, tsaqtsov nya-eu tsawrhaq khawr-eu aryamq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mawrle-eu jeq aqjox-aer yanya ta. Mawrle-eu jeq-aq, nuinoeq-anr nae ardanq bae-awr awrlawr lawr-aer mawrlar-eu jeq pyeuflar-eu heulof-aer dur-eu mae. Yaq caevler-awr yaq ciq-eu gar dur-eu mae. Tiqjeq-aq, yaqmiqzaq khaqdzerzaq naeq-aer jawr taf-awr nae yaq caevler-eu lof-aer, sheuqghae-eu tiq ghaq Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-awr, Jarlif gui guiqlanq shar-awq. Aqcawq naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer aqyawf-euq nuinoeq panmaeq-awr nae bimawr le-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqma tiq ghaq yaq caevler-awr, bala ghoeq siq aerghaqni dawq-awr nae taef-aer yaq ya ciq-eu lof-aer durni, Miqyaer nae panmaeq-awr bimawr le-euq jeq khawf, tiqpov taef-aer mawrmaq lar-eu, mawrduq lar-eu maqngeur-a. Mawrle-eu jeq tiqpov arcuiv arcuiv-aer Miqyaer panmaeq naeqlaf-eu mirnae, ngaeq-aer parmawr maqdzaeq lar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqma-euq uqma lafkhoer caevler-euq yaq huiqlar-eu naeq-aer aqma-euq mawrdo parlar-eu lof-aer durni, Miqyaer nae panmaeq-eu jeq khawmawr maqdzaeq lar, mawrle-eu jeq mawr maqdzaeq lar-eu naeq-aer, mawrle-eu jeq yamawr-eu ghaq-euq daefzir khawf, yawoer-anr maqdur ni ghawqmya dzerdzaq-anr parlar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yaq caevler-awr baw-eu aryamq keuvlar ngae, aqma ghaq mawrdo maqshar-eu ghawqmya jeq pyeuflar-eu lof-aer durni, Miqyaer nae panmaeq-eu lof-aer mrpyeuf-eu laer laejae ngae, mawrle-eu jeq mawrtaq-euq tsawrhaq khawf, daefzir lafkhoer maqshar-eu jeq ghawqmyani yapuq yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq mawrle-eu jeq khoer-anr bi byaerdzae mawf-eu mae. Yaq dzae nar, yaq yawdaef maqya ciq-eu lof-aer durni, mawrle-eu jeq marmarni maqya mawr-euq minav-aer byaerdzae-eu tsawrhaq-aq, mawrle-eu jeq aqdir pyeufdov lar gar maqya mawr-a. Ngaq jeq tiqjeq, arsaq saqlar ngae yaq caevler-euq aqma, aryamq tsaqlar ngae yaq ciq-eu lof-aer durni, mawrle-eu jeq mawrtaq-euq tsawrhaq khawf, Miqyaer nae panmaeq-eu jeq aqdir yamawr-eu mae. Heungae-aq, aqdui-anr mawrle-eu jeq aqdir yamawrni guiqlanq shar-eu bawqtov tov-eu laejae-awr mr-eu byacaevni, yawqghaq navluf-anr mawrler-eu mae. Jeular ngae, maqghov shaw nya-aer maqcaw mrcaw-euq tsawrhaq khawf, laqkhaq caw caer le-eu mae. Nuima taqcawv, yaqnanq-anr aqma hawr-eu Aqda yaq ciqhuiq-eu lof-aer durni, khar caw mrmawf-eu tsawrhaq bi caw mr caw lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq-euq nuinoeq mawrle-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, yawqha-euq yawbym yawnya-anr dawqpaeq taq-awr noeqdov-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mrpyeuf sharpyeuf ni aqcawq taf-aer nya dzaeq-awr ghaqler ma laer noeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq naeq-aer mrcawq maqngeur-eu mrcoeq-eu laer noeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yawqha huiqlar manrlar ni aqcawq taf-aer dzaeqler ni laejae-eu mae. Heu-aq, tsawrhaq-euq nuinoeq mawrle-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer panmaeq-awr mawrle-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, heujeq-aq, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq mae laer jan-awr hageuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mrpyeuf sharpyeuf nyani Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq mrluf-eu hawr-eu yawqha mrluf-eu durler-eu gar mrluf-eu aqcawq-anr Miqyaer gar mrcawq sawr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq guiqlanq bi yani Miqyaer-euq yawshaef bidov larni mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mawrle-euq jeq mrbyan-eu dawqjm dawqtaef yaef taef jav mae. Yeqsur Miqyaer nae panmaeq-eu jeq mawrle-eu lof-aer mrpyeuf dovlaf gar hawngae, aqdui dzawgeuf-eu jeq mawrlar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 35, 38, yawhuiq 9 yawnyir 35, 38 lafkhoer hawsher. Yeqsur meuq doeni pu doeni ir-awr, uqduq tanqnymr lafkhoer dawqmaeq dawqtsov tsov-eu mae. Miqyaer mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-awr, nargawr yawqjeq navluf-anr lavtaq naeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf guiqlanq dawq maeq-ir ngae, nar-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq naeq-awr, shir-euq tsawrhaq deuq-anr lavdaef naeq-awq. Ciqdui nar-eu tsawrhaq deuq-anr bi shawrlar-awq. Naef ur-eu tsawrhaq deuq-anr naef taedov naeq-awq. Khoerlof-aer mrnya-eu baoq nawmaf arpoeq maqbif ni ya-euq lof-aer, arpoeq maqyur ni yawf ngaef-aer cawba naeq-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqjm dawqtaef yawbae taef-aq, Miqyaer-euq dawq ghov-awr Miqyaer-euq gar mr-awq. Nyiq taef tiq taef-aq, nawq-anr mawrle-eu jeq aqcawq-anr jawrmaeq naeq-awq. Smr taef tiq taef-aq, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu gar haw-awr ghovshaw-awq. Oeq taef tiq taef-aq, Miqyaer nae nawq-anr aqyawf nae tsaqtsov taq-euq khavbaev biciq pi-awq. Ngaq taef tiq taef-aq, Miqyaer-anr ghoe-awq. Aqdir mawrlar taq-euq aqjeq nga laer khawdov-awq. Kof taef tiq taef-aq, guiqlanq shar-awr yamr yashar-eu jeq noeqcaev-awq. Siq taef tiq taef-aq, mr-eu mrcawq povdov-awr ghaq bif-awr bimr-awq. Yaeq taef tiq taef-aq, mawrle-eu jeq mrpyeuf dovlaf ni mrnya-eu jeq mr ghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq dawqjm dawqtaef yaef taef heudeuq-aq, sheuqghae-eu deuq yamr-eu gardeuq pyeuf-eu mae. Mawrle-eu jeq mrbyan-eu jeq-aq, dawqjm dawqtaef heudeuq-anr dur-eu mae. Dawqjm dawqtaef tiq taef-aq, Miqyaer-euq dawq ghov-awr Miqyaer-euq gar-anr nawr yamr-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur khawf, mirtsaq khoertav jawr ngae, sharsuq ni maqjawr-aer, Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr maqdawq ni dov-ir-awr, tsawrhaq kharjawr gar ir ir-aer kharngeur-eu ghaq-anr maeqnaeq-euq mae. Aqyawf taef-aer maqngeur-a. Aqyawf-anr cawba-eu cawq jawr-eu mae. Teugar durni, aqdui khawf Jarlif-anr ghoe-awr, Jarlif-eu dawq narhaq geuf-awr mrnya-eu jeq yamr-eu mae. Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-awr, aqdui-anr cawba-eu cawq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-anr mawrle-euq jeq-aq, aqcawq-anr jawrmaeq naeq-awq. Yeqsur-aq, aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq-awr, Miqyaer uvlanr-eu garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq myaqmyaq ni siqnya-eu tserbymr-anr nae ghoeqbymr mae. Nuinoeq noeq-eu, ngaeq-eu, mr-eu shar-eu cawqpov-eu siqnya mae. Miqyaer-euq dawq ghov nar, maqsiq nya-eu deuq mawrle-eu mae. Smr jeq tiqjeq, haw-awr tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu ghovshaw-awq. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq-anr yamawr ngae, ghawqshaq haw gaq-eu mae. Aqyawf tsawrhaqzaq naeq-aer daef-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq deuq nuima ghawqshaq-aer ghae ghae-aer daef-eu shaqzanq nargawr nafnaf-aer yadaq luf-eu gar hawmawr luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-a, nawq-anr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq khavbaev biciq pi-awq. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma-anr mawr ngae, ghawqshaq haw gaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf bo-eu ghaq maqjawr-eu yawrlof-aer dur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaqzaq-euq artiv-anr yamawr ngae, ghawqshaq gaq-eu khavbaev tiqjeq lof-aer pyeufle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr pyeufluf-eu tiqjeq na, aqdui nuikhanr maqshir coer paq-aer ghae-eu maqtsaq-eu jeq-anr yagaq yamawr ngae, khavbaev tiqjeq pyeuflar-awr, aqjeq aqjox-aer yamr nga laer Miqyaer nae binoeq mawr-awr binoeq dov-euq khoer mae. Mawrle-eu jeq khoer mrpyeuf dovlaf-awq. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr ghoe-awr aqdir mawrlar taq-euq aqjeq nga laer khawdov-awq. Yeqsur zaqlanr deuq-anr caer yaeq der lar-euq ghawqmyani jav khawf, yaeq-eu tsawrhaq arcuiv taef mae laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-euq shiqshaqjir nuinoeq nuima khawr-eu guiqlanq saflar paw-euq yawmawf-anr khawmawr cawba luf-eu mae. Guiqlanq saflar paw mawf-eu loq-eu jeq tsawrhaqzaq myaq duidui khawf, cawba naeq paq-aer ghae-eu jeq-anr loq duidui-eu khawf, cawba nya-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Yawcuiv nga laer Yeqsur khawdov-euq mae. Teugar dur mae. Kalizaq armaf armur myaq-eu khawf, saflar paw-euq jar yawkuir maqdzaq daevni jarcoeq taef-aer yadawr nar, Kalizaq armur khoermur-aq, saflar paw yawdzae mae. Teumirnae, guiqlanq dawq maeqnya-eu, saflar jar bidzaq nya-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Teumirnae, kof jeq tiqjeq, yamr yashar paq-aer ghae-eu jeq guiqlanq shar-awr noeqcaev-awr yamr mae. Yeqsur aermawf-eu, caer yar-anr caer yaeq-eu tsawrhaq bi oe-awq laer, yawsanr ghaq-anr guiqlanq shar-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, caer yaeq-eu tsawrhaq yabi dovlar nga laer noeqcaev-awr guiqlanq shar-eu taef-aer maqngeurni, mrjeq sarkawv khawf bipyeuf lar laer aer-eu mae. Siqjeq tiqjeq, mr-eu mrcawq povdov-awr ghaq bif-awr bimr-awq. Khoernar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr kur-awr, Miqyaer nae bimawr le-euq jeq maqjav nar, tsawrhaqzaq yacawv ir-eu mae. Aerkhawf, mawrle-eu jeq jav khawf, mr-eu tsawrhaqzaq maqjawr nar, yawf ngaeq mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer-anr maqghoe-aer maqmr nya-a. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaqzaq-anr maqghoe ni maqmr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq, mawrle-eu jeq mrpyeuf dovlaf ni mrnya-eu jeq mr ghae-awq. Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq-anr aqyawf naeq-aer gar mrcawq tserdov-awr, mawrle-eu jeq mrpyeuf dovlaf ni aqjox-aer yamr ta laer maeqnaeq-awr, dawq bif-awr khaerghae-awr bimr ir-euq mae. Aqyawfmaf-euq daefzir-aq, Yeqsur-anr mawrle-awr, Miqyaer-anr shar-awr mrpyeuf sharpyeuf dovlaf-eu lafyar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr mawrle ni aqjeq-euq tersar panmaeq naeqlaf-eu ta. Miqyaer panmaeq-awr aqdui-anr bimawr le-eu tersar-aq, aqyawf pov aqyawf, aqyawf gar aqyawf beugar nya-eu mae. Nawq-anr aqjeq-euq tersar gaqlar-eu nya. Tiq tiqjeq-aq, lafkhoer-euq tersar mae. Nawr noeqtmq-awr nawq-euq daefzir gharduq geufmawf-eu arpyar daqtaq-eu tiqjeq na jav te laq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima paer-eu tersar mae. Nawr tiqjeqpaq-anr khawmawr-awr nuikhanr maqshir-aer maqtsaq nga laer noeq-awr laqkhaq maqcaer-eu tiqjeq na javluf te laq. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq tersar mae. Nawr dzawgeuf paq-aer ghae-eu, nawr cantae mawf-eu, nawq-anr ghaq bif-awr sheuqghanr naeqlaf-eu tiqghaq na jawr ma laq. Oeq jeq tiqjeq-aq, lavtaq-euq tersar mae. Miqyaer tersar yawqdeuq yawq ymq-awr nae aqdui-anr mawrle-euq jeq panmaeq naeqlaf nya-eu khawf, aqyawf-euq tersar nae bimawr le-euq jeq pyeuf nga laer yawduq lavbaw-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mawrle-eu jeq yajawr-eu mae. Heugar ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Heudeuq yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Tiq tiqjeq-aq, aqdui yawmuiq-aer bae-awq. Bae-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq, tiqpov tiqjeq taef-aer dzawgeuf-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, yawawq awq-aer ghovlar paq-aer jawr-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, arbar jawrmawr naeq-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq yagaq yamawr ngae, noeqlar lovlar paq-aer jawrmawr-awq. Mawrle-eu jeq-anr dzoeqdzaq mr-awr, mawrle-eu jeq-anr byacaevni mawr maqlar ngae keuvni hawduq hawmaq-awq. Aqcawq-anr khawf mawrduq mawr maqler paq-aer panmaeq naeq-awq. Ghawqmya pov ghawqmya dzerdzaq-anr nae jawr maeqnaeq-awq. Yawqha-euq daefzir lawr-awr, mawrle-eu lof-aer pyeuflarni mr-awq. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Caermyan lartaq-euq ghawqmyani jav mae. Yaeq-eu tsawrhaq maqjawr-a. Yaeq-eu tsawrhaq bi oe-awq laer yawsanr ghaq-anr shar-awq laer aer-eu mae. Yaeq-eu tsawrhaq sheuqghae-eu deuq pyeuf-eu mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq laf, guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae laf. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Maqjawr.